Witam bardzo serdecznie w programu Na Dywaniku. Dzisiejszym moim Państwa gościem jest Katarzyna Kankowska-Filipiak, prezeska Klubu Młodych Kaszubów w Luzinie. Witam serdecznie. Kasiu, powstają nowe kluby i powiedz mi, czy jest zapotrzebowanie na te kluby Młodych Kaszubów u nas w regionie? Jeżeli chodzi o zapotrzebowanie na kluby Młodych Kaszubów, to bym powiedziała, że jak najbardziej jest i to wynika przede wszystkim z tego, że cały czas jest potrzeba powstawania nowych pomysłów na współczesną, nową Kaszubszczyznę, na to, żeby nie była ona tylko folklorem, ale przede wszystkim, żeby była ona czymś nowym, czymś takim, co dotrze do młodych ludzi, a nie tylko do starszego pokolenia Kaszubów. Dzisiaj mamy kluby w Luzinie, Baninie i Chmielnie. Powiedz mi, planujecie kolejne kluby? Jak to wygląda teraz w Waszych planach? Rozmawiając ogólnie tutaj ze społecznością młodych ludzi, to jest bardzo chętna na to, ludzie są bardzo chętni na otwieranie nowych klubów, na to, żeby zaangażować się w działanie na rzecz Kaszubszczyzny. Planujemy jak najbardziej, działamy w tym kierunku, dyskutujemy z różnymi ludźmi. Jak to pójdzie do przodu, czy nam się uda, czy nie, no to tego nie jesteśmy w stanie na ten czas powiedzieć. Mamy nadzieję, że tak, ale jak najbardziej planujemy. A jak to wygląda z działalnością klubu? Czym się zajmujecie na co dzień? Jak to wygląda? Na ten czas kluby tak naprawdę działają pod jedną nazwą Młodzi Kaszebi po kaszebsku. I to są 3 kluby: Garecznica, Łezka w Luzinie i Kasubia z Banina. Czym się zajmujemy? To jest tak szeroki przekrój, że trudno by było to jednoznacznie powiedzieć, bo to jest tak naprawdę działalność medialna, artystyczna, samorządowa, gospodarcza, dziennikarska też w dużym stopniu, bo wiele ludzi akurat w klubach jest zaangażowanych w działalność dziennikarską. Różne projekty realizujemy, w tym ostatni projekt, jaki był przez nas realizowany, taki większy, to Młodzi Kaszubie rozwijają swój język w literaturze, piosence i filmie. I to był projekt finansowany przez Narodowe Centrum Kultury. W efekcie tego projektu powstała płyta Weroniki Pryczkowskiej. Powstał też tomik wierszy, który stworzony był przez młodych ludzi z klubów i nie tylko z klubów. I też zorganizowany był zjazd Młodych Kaszubów, który będzie organizowany corocznie. No właśnie, te zjazdy Młodych Kaszubów, to jest ten moment, kiedy się spotykacie, podsumowujecie, co się działo, co się będzie działo i chyba ustawiacie sobie kolejne plany na przyszłość. Znaczy takim największym ustaleniem planów to był Kongres Młodych Kaszubów, który był w 2016 roku. Te zjazdy, które są ustalone teraz na co rok, czyli teraz był taki jakby pierwszy zjazd, to jest podsumowanie jednego roku działalności i takie spotkanie się ze społecznością młodych i nie tylko młodych, żeby usłyszeć, co oni myślą na temat tej działalności i też w jakim kierunku oni by chcieli zmierzać. Ale tutaj przede wszystkim nie chodzi na tych zjazdach o to, żeby wyznaczyć jakieś nowe cele, tylko bardziej, żeby sprawdzić to, czy to, co myśmy zaczęli działać w kierunku realizacji tych postulatów z kongresu, czy to jest to, o co młodym ludziom chodziło. Mamy już luty, ale chciałbym trochę powrócić do wydarzeń z grudnia ubiegłego roku, a mianowicie do obciętych dotacji fundacji z Ministerstwa Edukacji Narodowej na język kaszubski. Dużo o tym było mówione. Czy bardziej rozpaczają uczniowie, którzy chcieli się rozwijać po kaszubsku, czy te gminy, które zostaną obcięte fundusze na kaszubski? No oczywiście, że bardziej gminy, bo patrząc, jeżeli chodzi o samych uczniów i nauczycieli, to dopóki nie ma takiej, można powiedzieć, propagandy odnośnie tego, że ta dotacja jest naprawdę obcięta i że faktycznie dużo to zmienia, to w szkołach nie widać jako takiej różnicy, żeby nie było jakichś możliwości dalszego rozwoju Kaszubszczyzny czy nauki języka. Tylko bardziej tutaj chodzi o samo wykorzystanie pieniędzy, bo wiadomo, że duża część szkół utrzymywała się tak jakby z tej dotacji, wykorzystywała ją też i na inne cele niż sam kaszubski. No teraz, jeżeli będzie ta dotacja trochę mniejsza, to wiadomo, że faktycznie powinna być ona wykorzystana w tym momencie na język kaszubski, a nie na jakieś inne cele typu remont szkoły, powiedzmy. Tutaj też warto wspomnieć o tym, że ta dotacja, te nowe rozłożenie tych finansów bardzo dobrze wpływałaby tutaj na powstawanie szkół dwujęzycznych, taka jak między innymi jest w Wejherowie, bo sama dotacja jest w tym momencie dla takiej szkoły wyższa. Więc tu jest też taki kierunek troszeczkę myślenia, żeby może zastanowić się nad tym, żeby jednak stworzyć szkoły, które nie tyle uczą języka kaszubskiego jako dodatkowego przedmiotu, ale żeby język kaszubski był tym elementem
codziennego działania tej szkoły. No i właśnie tutaj się rodzi pytanie, bo subwencja z języka kaszubskiego to często spowodowana była tym, że szkoły miały masę uczniów, którzy uczyło się języka kaszubskiego. I teraz pytanie brzmi, czy szkoły tylko sobie nabijały statystyki, czy faktycznie język kaszubski w szkołach jest dzisiaj na tyle atrakcyjny, że przyciąga taką masę uczniów? No, patrząc tutaj nawet na większą okolicę, to można by powiedzieć, że to były głównie statystyki, a nie tyle nauka języka kaszubskiego. W wielu szkołach na listach tylko była jakaś tam określona liczba uczniów, a sam język kaszubski w tych szkołach był uczony albo w małej grupie, albo nawet można by się pokusić o stwierdzenie, że on nie był jakoś tam bardziej w tych szkołach uczony, czy bardziej wprowadzany tak, jak powinien być zgodnie z dotacją i zgodnie ogólnie z tym finansowaniem, które było na szkoły przeznaczane. A to dzisiejsza Kaszubszczyzna jest na tyle atrakcyjna, że można pozytywnie patrzeć w przyszłość? Kaszubszczyzna jest atrakcyjna, tylko trzeba tutaj wyznaczać kierunki tej działalności tak, aby ona faktycznie stała się atrakcyjna dla młodych. I tutaj właśnie między innymi początkowy temat naszej dyskusji, a mianowicie ta działalność klubów młodych, które starają się poszerzyć dużo tą ofertę edukacyjną, która jest w szkole, która jednak jest ograniczona do takiej czysto lekcji języka, zabawy, ale nie daje tak jakby na ten czas wyjścia gdzieś na zewnątrz, a to umożliwiają kluby młodych. To takie pytanie może na zakończenie. 10 lat, 15 lat najbliższych. Dużo osób będzie mówiło w języku kaszubskim? To jest ciekawe pytanie i nie wiem, czy ktoś jest w stanie tak naprawdę na nie odpowiedzieć, bo patrząc na to, że ogólnie w społeczności język kaszubski jest coraz bardziej ograniczony, coraz mniej go słychać, to tu się bardziej pojawia pytanie, co zrobić, żeby ludzie zaczęli tym językiem mówić, a nie tylko się go uczyć. Dziękuję najmocniej za rozmowę. Moim Państwa gościem była Katarzyna Kankowska-Filipiak. Dziękuję.